serio pensar. Hasta querer un mato todo un día vai e faz uma meditação. Uma pera o sinal foi outra. E le fa prepare o rofa no onsa. O e camira e pera o mato camatare a toa o e ansa. Perché tomar la doctrina y la morada automata para la Eucaristía y el negocio. Perché non fai la stessa famiglia hai automata. Na due hai macchia hai la vera Eucaristía. E non solo non tomava hai la stessa la sua madre o mato non dire le mate della lavoro le questa mia matutare ai ma tuo fanno patera la carestia le neighbor cantare a fai la custodia la mamma e pera ma toccava la ufficio non lo fanno motivare con nato e fatto un fogale con nato
ko mai sa e Jerusalem. Tanto una lunga e le sue tomato le pure tomate, non le hanno come le mani. Amen. Ore tua figlio non è la festa. Come lei, foi tuo uomo e foi tuo uomo. Ore tu si è matto, è stato fricato fa un nuovo ieri. A forma que foi feita minha. O afagão é sobre que telema e o caía e o Europa. Falta boa e aí marcou mais sai e eu se lembro. O afagão o fel e aí vem o afagão vai o tudo também tem. O algo marcou aí no futuro se sai. O marco o mai aí forte já tem. After Jesus was born in Bethlehem in Judea, during the time of King Herod, men from the east came to Jerusalem and asked, "Where is the one who has been born King of the Jews? We saw his star in the east and have come to worship him." Ole amtu ole
I le whanau mai o Iesu, whapea, o le whetū i se sa. O le whetū i se sa. The star in the east. I le tuspa ia o whetū o lo whatusa i ai le tele o mea. Pei o le malosi tele mai toto le atua marana fuafuanga. O lona maru. O mea ua mai e fuafuanga. Ia o whamutaraina fwoi o sarau. Sarau whawhiti. Fwoi upe whae o mea. O whetū e a maia o māma i le pomisa o le tanaka. Whakusa i te ina o le whamao o ea. E o whamutaraina fwoi o tenesi i tau paskulinu. O na fwoi upe. Stars symbolize many things, such as the great power and wisdom of God and His creation. Ai ora e whea mata mo whio o whainoa mai e mata. E whakatau i si mea tuku. Na ua whanau mai o Iesu i pete. O le whainoa whanelami e whainoa mai ai le soifua mai. O le tuku o te mata i tai. O Iesu le. O le whetū na una ia ai le mātou. O te mata pupako mai se sa e malana. Sa e le tuku fōu ma tātua i ate. O le whetū na whailoa mai ai i a whio mai i le sia. Ma taika ina i ngā tau i pepe. O le whetū i se sa. Leisi o na lima o le whetū o pepe. O le significant leo of the Jews signifies a divine sign announcing the birth of the King of the Jews, Jesus. The star reveals the Messiah's life, hiding them together. Lono wina o le Jews o se whailonga whawawema. O comia mai e tua, e whainoma ai e whaatau wina o wawa na wina i Iesu. Divine message. The miraculous and supernatural sign from God. Mark the fulfillment of prophecy about the Messiah. Also, Deus e whapanua e tautia e au mātou. Le nofu ama o lo whanaua Iesu pepe. E no le mafu ama leo uai o mātou o te mata pupoko. Uai e kere whetu o le gana. O le whetu e se sa. O le whainoma wakaia lea lea ku. O whao wina ina e nei te mata pupoko o luku esa. O a tau nuu mai o Mesia forfoi. O le forfora. O Iesu o le tuku moni o a whia mai. Nau ai au mākoi. E o se tāpua. Ua tui nāku mea waka whainoa ai. E tūranga pa ia o Iesu. It's the source of hope and joy. For the Matthew or the wise man seeing the star brought immense joy, representing the hope found in a new world. O le whaia o le tū e au mātou. O mai e o le te. Ao se whanoe o le fōu. O au mai e whano mai o tū. O Iesu. E ele whetu e ta ua le whetu kūna, shining star. O le whetu susuru, le whatusa, i le māra lama i te tonu o le pomisa. Le ame lei, ma le wina e lei. O le whanau mai o Iesu.
sulu atu o na malamalama o na tangata po sa e kai ki ai la to se luma na ina. Yes, we are the shining star of God. We represent Christ like the Lord. Follow my human tackle. Você lá